الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malem Selase saq julu sampun tebicara sebagian dengan fadilah kalimah la ilaha illallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bebase leq dalem sopoq hadis, "Afdalu dzikri la ilaha illallah." Sepaling afdal tekadu zikir, tekadu sebut Allah Ta'ala, tekadu inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah kalimah la ilaha illallah. Nikilah pelungguh tetiang, yaq tengiring beriuk-riuk perdalem leq malem saq mangkin niki. Ie kembe kalimah la ilaha illallah niki, ie paling solah, paling bagus, paling mulie tekadu zikir. Menurut ulama usuluddin, leq antare sipat saq 20 saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, mulai langan wujud sampe mutakallimun, ie tame leq dalem kalimah la ilaha illallah. Leq dalem kalimah la, ie taoq tame lime sipat saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 20 nike, lime sipat saq tame leq dalem kalimah la nike. Pertame wujud, kedue kidam, ketelun baqa, keempat mukhalafatuhu lil hawadisi, kelime qiyamuhu ta'ala binafsihi. Napi makne saq lime nike? Nah, nikilah asal usul rukun Islam saq lime, nggih. Leq kalimah la nike langan terbit, langan sugul rukun Islam saq lime. Pertame, mengucap due kalimah syahadat. Kedue, solat lime waktu dalem sejelo semalem. Ketelu, zakat bagi saq bedowe harte cukup nisab kance dateng waktu. Nah, keempat, puase leq dalem bulan Ramadan. Kelime, haji bagi saq mampu. Nah, nikilah care saq pertame pelungguh tetiang yaq amalan kalimah la ilaha illallah nike. Ndeq bau yaq jari isiq ucapan lisan atau isiq ucapan biwih doang. Yaq sebut kalimah la ilaha illallah doang ndeq bau jari, lamun tiaq ndeq sembahyang, ndeq puase, ndeq bejekat lamun araq harte, ndeq berhaji lamun temampu. Nah, jari ie care tamalan, nggih, ndeq napaq sekadar yaq tesebut doang. Harus pelungguh tetiang yaq laksana rukun Islam saq lime nike, ye care te amalan dalem idup saq bilang jelo kalimah la nike. Kemudian saq kedue, ilaha. Saq tame sifat saq 20, saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq dalem kalimah ilaha nike adalah enem, nggih. Pertame, sama, kedue, basar, ketelun, kalam, keempat, sami'un, kelime, basirun, keenem, mutakallimun. Nah, sifat saq enem, saq tame eleq dalem kalimah ilaha nike, ye asal usul rukun iman saq enem nike. Pertame, nyedu percaye ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kedue, nyedu percaye ojok selapuq para malaekat. Ketelu, nyedu percaye ojok selapuq rasul utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keempat, nyedu percaye ojok selapuq kitab saq turnan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kelime, nyedu percaye ojok jelo akhirat. Saq keenem, nyedu percaye ojok kadaq kedar, solah maupun lengi araq sopoq langan dateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waktu pelungguh detiang saq sebut kalimah ilaha nike, nike artin ie wajiban pelungguh detiang niki, yaq gaweq, yaq amalan isiq ate pelungguh detiang niki rukun iman saq enem baruq nike. Ye makne ilaha nike berarti harus ate, angen, rase, kesadaran pelungguh detiang niki nyedu percaye ojok rukun iman saq sampun sebut baruq saq enem nike. Nah, niki saq kedue. Ye care amalan kalimah la ilaha illallah nike, nggih. Baruq saq pertame, tegaweq rukun Islam saq lime dalem bentuk perbuatan nyate saq tegaweq isiq awak. Saq kedue, tegaweq rukun iman saq enem baruq nike, ye saq tegaweq isiq ate atau angen atau tekad atau penyeduq pelungguh detiang niki. Ye entan tegaweq la ilaha nike. Kemudian saq ketelun adalah illa. Eleq antare sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 20 nike, saq tame eleq dalem kalimah illa nike adalah empat, nggih. Pertame, kudrat, kedue, iradat, ketelun, ilmu, keempat, hayat. Kudrat, iradat, ilmu, hayat. Nah, niki saq tame eleq dalem kalimah illa. Nah, nike lah langan terbit, langan sugul perjalanan saq empat. Langan saq empat nike ie jalan pelungguh detiang yaq uleq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dalem pelungguh detiang saq amalan Islam maupun iman nike. Inget, Islam nike amal saq tegaweq isiq awak, contoh nganjeng rukuk sujud atau sembahyang, puase, bejekat, haji nike kan pegawean awak. Nah, kemudian iman nike taoq tokol leq ate. Penyeduq ojok rukun iman saq enem saq sampun tesebut baruq nike. Gawe te sembahyang, gawe te puase, gawe te bejekat, gawe te berhaji. Karena siq nyedu ate angen pelungguh detiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait ojok rukun iman saq enem baruq nike. Nah, kemudian leq dalem perjalanan pelungguh tiang menuju Allah, nah, ie saq empat baruq nike, saq sugul langan kalimah illa nike. Kudrat, iradat, iradat, ilmu, hayat. Nah, saq pertame nike adalah jalan syariat, ie tokol leq awak pelungguh tiang niki. Ie buq tekene syariatullah. Berarti selepuq amal saq gaweq isiq awak niki jari jalan yaq menuju keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, berusahalah awak niki yaq gaweq pegawean-pegawean saq teredaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, saq kedue, jalan menuju Allah adalah torekat. Torekat nike ie tokol leq ati atau leq angen pelungguh tiang niki. Karena fungsi ati niki adalah ie jari kendaraan menuju Allah, maka usahaanlah saq yaq angenan leq ati nike, napi saq ridean, napi saq senengan, napi saq cemohan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampunan tiang angen-angenan saq ndeq demenan, saq ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ati niki pun jari kendaraan pelungguh tiang menuju Allah. Tatkala kadu ati niki menuju Allah, maka perjalanan nike teparan aran torekatullah. Nah, saq ketelun adalah hakikat. Jari jalan pelungguh tiang menuju Allah. Nah, hakikat niki taoq tokol leq nyawe atau leq roh pelungguh tiang niki masing-masing. Saq teparan aran hakikat niki, rase kesadaran pelungguh tiang. Pasti araq rase leq dalem diri pelungguh tiang niki. Buq berembe entan tiang kadu rase niki jari jalan menuju Allah. Temerasai, tesadari. Napi pun yaq tentan, napi pun yaq tegaweq, adeq naraq bae rase kesadaran leq roh pelungguh tiang niki, bahwa atas pertolongan Allah, buq bau isiq tegaweq, atau ie buq tetao gaweq, napi pun saq pelungguh tiang gaweq nike. Baik nike iman maupun Islam, atau napi pun bentuk pegawean-pegawean saq pelungguh tiang gaweq, tanpa pertolongan Allah, ndeq tetao gaweq. Nah, nikilah fungsi roh, fungsi rase. Adeq sadar, adeq terasain. Lamun ndeq tetulung isiq Allah Taala, ndeq tetao gaweq napi-napi. Nah, demen wah hadir leq rase kesadaran pelungguh tiang niki, nah, nikilah sebener saq tekene hakikatullah, hakikat, nggih. Jari jalan pelungguh tiang menuju Allah melalui roh niki. Kemudian saq keempat adalah jalan yang menuju Allah adalah ma'rifatullah. Taoq tokol ma'rifatullah niki leq diri pelungguh tiang adalah leq sir, nggih, atau rahasie unin teparan leq dalem diri pelungguh tiang niki masing-masing. Bagi pelungguh tiang saq kereng ndot deriki sampai-sampai rapet subuh niki kan, demen selesai mangkin buaraq bae saq ndot sampai subuh niki. Nah, ielah taoq sempat muzakarahan, taoq sempat bicaraan niki, nggih. Napi saq temaksud aran sir jari jalan makrifat, jalan makrifat menuju Allah niki. Nah, nikelah saq selalu pelungguh tiang perajahan bilang jelo, bilang malem nike, praktek melebur jari nur atau jari Nur Muhammad. Nah, nike tekene jalan ma'rifatullah. Ie jari jalan pelungguh tiang yaq kembali ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe entan yaq yakin leq dalem rase kesadaran bahwa secara hakikat pelungguh tiang niki ndeq tebedoe awak, ndeq tebedoe nyawe, melainkan nyawe dait awak niki adalah Nur Muhammad. Sengaq awak niki ie ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan Nur Muhammad, nyawe niki ie ciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan Nur Muhammad. Nah, bu ie yaq terasain ndeq tapaq yaq suarean, ndeq tapaq yaq ongkatan. Cume yaq tekatan. Laguq niki ie perlu teleti. Cobaq silaq serminan leq potong gurut sampai potong nae, napi asal. Kan setetes aiq meni asal. Laguq silaq sai wah indang. Timaq 10 kali bekesene saq sejelo, ndeq tuaq berindang bahwa asal leq potong nae sampai potong bulu niki adalah aiq meni, kan? Ie asal ndeq tuaq berindang. Nah, bu aiq meni nike napi asal? Seri peti makanan. Seri peti makanan nike napi asal? Aiq, api, angin, tanaq. Kan ite talep leq tanaq, kemudian araq aiq, araq angin, araq sinar jelo. Nah, kemudian aiq, api, angin, tanaq nike napi asal? Nur Muhammad. Ie langan teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti asal awak pelungguh tiang niki lamun tiang ajin secara dalam adalah Nur Muhammad. Nah, kemudian asal nyawe pelungguh tiang niki pun adalah Nur Muhammad. Sehingga ie manik Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana abul arwah." Aku asal usul selapuq nyawe. Nah, napi bile waq aktif, waq baun terase leq dalem kesadaran pelungguh tiang, bahwa zahir batin, awak atau nyawe pelungguh tiang niki leq dalem tekad atau ingetan pelungguh tiang niki adalah Nur Muhammad, maka nikilah saq teparan aran sir, jari jalan ma'rifat, jalan pelungguh tiang menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, nike saq ketelu nggih, kalimah ila baruq nike saq empat tame sifat saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq antare 20 sifat saq wajib nike. Nah, kemudian saq kelime ada, saq keempat adalah kalimah Allah. La ilaha illallah, nggih. Saq keempat adalah kalimah Allah. Saq tame sifat saq 20, saq wajib ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq kalimah Allah nike adalah lime sifat, nggih. Pertame, qadirun, kedue, muridun, ketelun, alimun, keempat, hayyun, kelime, wahdaniyat. Nggih. Nah, sifat saq lime, saq tame leq dalem kalimah Allah nike, ie simbol langan perjalanan waktu saq lime. Pertame, waktu Zuhur saq empat rekaat, kedue, waktu Asar saq empat rekaat, ketelun, waktu Magrib saq empat rekaat, keempat, waktu Isya saq empat rekaat, waktu Magrib saq telu rekaat, waktu Isya saq empat rekaat, kance waktu Subuh saq due rekaat. Nah, leq sembahyang saq lime waktu nikelah, ie taoq terkumpul selapuq saq baruq sampun tebicaraq nike. Mulai langan iman, sengaq awak tebegawean, kan? Nganjeng, ruku, sujud, tokol. Mulai langan Islam, nggih. Sengaq Islam nike pegawean awak dait ucapan, kan? Sengaq nganjeng, ruku, sujud, tokol. Nike. Nah, kemudian ielah taoq tokol iman. Ilaha baruq nike saq enem tame sifat leq dalem kalimah ilaha nike. Ndeq temungkin yaq gaweq perentah sembahyang nike, lamun ndeq tedorong isiq penyeduq pelungguh tiang ojok Allah Taala. Sanget isiq penyeduq ojok Allah Subhanahu wa Taala, ie pun tesampe gaweq sembahyang. Nyeduq ojok selapuq malaekat-malaekat Allah, sengaq solah lengi tegaweq, ie tecatet. Rakit catet saq solah, atit catet saq lengi. Nah, bu lemaq taoq tebukaq pembukuan nike to akhirat. Wah ndeq sembahyang. Nah, karena keyakinan ate pelungguh tetiang ojok selapuq para malaekat nike, ie laguq sampe gawe sembahyang saq lime waktu nike. Nah, kemudian karena dorongan penyeduq pelungguh tetiang, ate angen pelungguh tetiang ojok para rasul. Sengaq rasul, terutama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, contohan pelungguh tetiang berembe care tiang gawe solat nike. Sampai beliau bebase, "Shallu kama raaitumuni usalli." Pade sembahyang maraq entan saq perhatian aku sembahyang. Sengaq beliau selalu sembahyang. Nah, karena dasar penyeduq ate pelungguh tetiang atau iman pelungguh tetiang ojok para rasul, ie masih wah tegawen sembahyang niki. Penyeduq ate pelungguh tetiang ojok kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq eleq dalem kitab, terutama kitab Al-Qur'an saq jari pedoman pegangan pelungguh tetiang umat Islam niki, derike taoq tejelasan bahwa sembahyang nike adalah ie wajib bagi pelungguh tetiang umat Islam nike, sehingge gawe telah sembahyang nike. Nah, kemudian karena kepenyeduq ate angen pelungguh tetiang ojok jelo akhirat, ie masih termasuk jari dorong awak niki buq gawe perentah solat nike. Maraq nike seterusne. Nah, kemudian eleq solat nike sopoqlah pegawean sembahyang dah. Laguq perjalanan saq empat nike ie beredu eleq sopoq pegawean solat nike. Pertame, perjalanan syariat kan awak kenen, awak tekan nganjeng rukuk sujud tokol. Kemudian perjalanan tarekat ate kenen, kan angenan Allah Ta'ala, inget ate ojok Allah waktu saq sembahyang. Kemudian perjalanan hakikat, merasai eleq nyawe niki, sadar nyawe niki atau roh niki, bahwa saq ican kekuatan kemampuan buat tao sembahyang adalah Allah. Nah, kemudian perjalanan makrifat saq kereng pelungguh tetiang latih atau praktekkan, selalu berusaha melebur jari Nur Muhammad eleq dalem rase kesadaran ie buat sembahyang. Nah, jari ie macok, ie masang selapuq nike eleq solat saq lime waktu niki. Nah, jari kesimpulan, paling sempurne care pelungguh tetiang, ie amalan kalimah la ilaha illallah nike adalah melalui perintah solat saq lime waktu dalem sejelo semalem. Nah, ie care niki amalan. Alhamdulillah, pelungguh tetiang niki selalu tetakdiran siq Allah Subhanahu wa Ta'ala gawe perintah sembahyang saq lime waktu. Berarti nike pelungguh tetiang nike amalan kalimah la ilaha illallah. Nganjeng tekalimah la, rukuk tekalimah ilaha, sujud tekalimah ilah, tokol tekalimah Allah. Nah, buq jari pegawean sembahyang nike unin bacaan adalah la ilaha illallah. Nah, baruq bau miftahul jannah la ilaha illallah. Tetun kunci syurga nike adalah la ilaha illallah. Laguq aden maraq nike entan care ie pade amalan. Sekedar niki muzakarah dalem malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraq pengiring saq biase, pengiring beriuk-riuk, tunas ampun juluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى وصحبه وبارك وسلم. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose ibu bapaq kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose mentoaq kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose senine dait anak-anak kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose semame dait anak-anak kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh de kaji. Ampuni selapuq dose-dose umat Islam, nine mame saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem Selase saq julu sampun pelungguh de tiang bicara berembe care pelungguh de tiang amalan kalimah la ilaha illallah dalem idep pelungguh de tiang saq bilang jelo niki. Sampun tebicara paling sempurne care tiang amalan kalimah la ilaha illallah nike melalui solat saq lime waktu saq pelungguh de tiang jalani bilang jelo bilang malem nike. Mulai langan sembahyang Zohor, sembahyang Asar, sembahyang Magrib, sembahyang Isya, dait sembahyang Subuh. Nike adalah nyike laloq pelungguh de tiang niki amalan kalimah la ilaha illallah dalem bentuk perbuatan. Sengaq kalimah la ilaha illallah nike ndeq napaq sekedar jaq teucapan doang, nggih. Saq paling perlu, paling penting adalah pengamalan dalem bentuk nyate kadu awak pelungguh tetiang niki. Nah, boeleq sembahyang nikelah taoq paling sempurne care pelungguh tetiang saq amalan kalimah la ilaha illallah nike. Secare garis besar, sampun pelungguh tetiang bicara eleq malem Selase saq julu, bahwa nganjeng tenike huruf la, kemudian rukuq tenike kalimah ilaha, sujud tenike kalimah illa, tokol tenike kalimah Allah. Niki kan pegawean sembahyang. Nganjeng, rukuq, sujud, tokol. Buunin bacaan nike adalah la ilaha illallah. Nah, jari maraq nikelah care pelungguh tetiang paling sempurne entan tie amalan kalimah la ilaha illallah nike. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang memperdalem makne saq terkandung eleq dalem kalimah la ilaha illallah nike. La ilaha illallah secare hakikat makne nike, ndeq naraq saq araq pada hakikat, setetu-tetu makne hakikat nike, ndeq naraq saq tetu-tetu araq kecuali Allah. Ie lueq saq araq, ie kembe bun araq saq lueq araq nike, sengaq saq araq jari araqan. Sai saq jari araqan selapuq saq lueq, selapuq saq araq nike, ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu selapuq saq araq nike, suatu saat lemaq yaq nebeq binase, yaq nebeq sede, yaq malik ndeq araq. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Selapuq-lapuqn yaq nebeq sede, yaq nebeq binase, kecuali saq ndeq sede, saq ndeq biase, saq ndeq binase adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nike pun makne daripada kalimah la ilaha illallah. Kullun min indillah, ye malik baniq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katakan, wahai Muhammad, selapuq-lapuq ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, deme tuaq taoq bahwa selapuq-lapuq ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait nikelah makne langan kalimah la ilaha illallah, bu berembe mangkin care tiang amalan dalem idup te saq bilang jelo niki. Nah, mangkin uwaq yakin, tekaq, la ilaha illallah. Kullun min indillah, bahwa selapuq-lapuq ie dateng langan Allah. Bu malik rukun iman saq nomor enem, percaye ojok kadaq kedar, solah lengi ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu berembe care ie amalan dalem idup saq bilang jelo. Nah, care te amalan kalimah la ilaha illallah niki dalem idup saq bilang jelo, tengiring beriuk-riuk perajahan, nggih, ndaq tegirang saling raosan. Berembe pun entan tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndaq girang saling raosan, ndaq girang raos aib atau kelengian kekurangan sai pun juaq. Timaq tepaseh sebut kalimah la ilaha illallah. Lueq entan tesebut kalimah la ilaha illallah sampai ribuan. Laguq masih tegirang raos kelengian dengan, berarti nike ndeq neman sempurne dalem pengamalan. Nah, niki saq pelungguh de tiang perlu beriuk-riuk perajahan. Tiang yaq berajah, pelungguh de sami berajah, buq teberiuk-riuk perajahan. Lamun tuaq yakin selepuq-lepuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq tiaq raos kesolah kelengin sai pun juaq, secare hakikat pelungguh de tiang raosan saq langan dateng nike. Sai langan dateng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secare syariat pelungguh de tiang niki raosan pade manusie, ite fitnah manusie, ite gibah manusie, laguq secare hakikat pelungguh de tiang nyike tegibah Allah, nyike tefitnah Allah, sengaq manusie nike ndeq tao kembe-kembe tanpa izin langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari saq raosan tedengan lengi, raos kesalaqan batur, kelengian batur, seakan-akan pelungguh de tiang ndeq teride ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq takdiran batur nike maraq nike. Nah, jari kurang sempurne pengamalan kalimah la ilaha illallah. Niki jari begaq tegeng dalem pengamalan, nggih. Tiang sendiri lamun tiaq jujur ndeq neman bau isiq ke. Masih bae keceplos biwih keraos kelengian dengan, raos entan dengan. Solah dengan solah nisiq teq raos, nape lagi niaq lengi? Lengi nisiq tuade. Nah, laguq tengiring beriuk-riuk berajah. Eleq samping nike tengiring lueq-lueq entan istighfar. Tetunas ampun ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq beleq baruq tengase sampai tiaq tindoq malik. Mbe kuatan sengidaq ruen diriq tekance ruen dengan eleq angen te. Pasti lamun eleq tiang pribadi nggih saq kerengang sengidaq ruen dengan. Lamun ruen dengan sengidaq eleq angen, eleq pikiran, pasti saq yaq kangenan, saq yaq kepikiran adalah dengan saq sengidaq nike. Pasti saq yaq keraos adalah dengan saq sengidaq eleq pikiran, eleq angen ke nike. Nah, laguq lamun kerengang sengidaq ruen diriq, berarti saq yaq kangenan, saq yaq kepikiran adalah kekurangan-kekurangan diriq. Ape toq kepelih, ape toq keliru, ape toq salaq, nah, yaq keperirin. Nah, ie entan yaq beriuk-riuk berajah. Yakin bae ruen diriq teniki adalah jari penyengker. Napi bile telang ruen diriq temaraq misal bembeq sugul langan penyengker. Pasti muaq tetaletan dengan beq sinakaken si bembeq nike. Maraq nike masih pelungguh de tiang lamun tiaq kereng bayangang ruen dengan, pasti saq yaq kangenan dengan, saq yaq teraos dengan, maraq nike. Beleq dalem pelungguh de tiang saq kaji ilmu tauhid niki, tengiring beriuk-riuk berembe entan tadit saq indeng diriq, renung diriq, nggih. Maraq pembahasan saq baruq, yakin bae selepuq-lepuq nike ie dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah yakin bahwa selepuq-lepuq ie dateng langan Allah, napi pun saq yaq teraosan nike secare hakikat pelungguh de tiang raosan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih. Nah, sekedar niki muzakarah eleq malem saq niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، أما بعد. Yang sama-sama kita hormati Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Syarif, para dane-dane sesepuh, para penglingsir, para pemuka agama, para pemuka masyarakat, saq aran leq dusun Kasang Semele niki, lengkapnya jamaah laki bini, jamaah pengajian nine mame yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Penampil-nampil silaq tiang pelungguh sami aturin syukur kepada sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bareng-bareng ngucapin kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Sehingga leq malem mangkin niki tiang pelungguh sami masih tebeng nikmat kesehatan, nikmat kesempatan, teiringi siq nikmat iman kance Islam, sehingga tiang pelungguh boleh rauh hadir leq masjid niki dalam rangka majelis pengajian, majelis lakar, majelis zikrullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kedua kali, selawat teriring salam, jaq lepas tiang pelungguh sami aturin tipaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sengaq basen Deside Nabi, "Ahabbukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan aktsarukum alayya sholatan." Saq paling demen, saq paling seneng, saq paling sukaq basen Deside Nabi leq kalian, saq rapetan diriq mele sopoq majelis. Nggih, seleq sopoq majelis, lebih-lebih leq majelis selawat niki, nggih, ie saq paling demenan siq Deside Nabi. Alhamdulillah, tiang pelungguh leq selapuq jamaah Kasang Semele niki seneng demen kance selawat jok Deside Nabi, ane ie wah paling senengan siq Deside Nabi. Ndaq tepade, ndaq tebai yaq pade abot, ndaq tebai yaq pade lali, ndaq tebai yaq pade eboq. Ramean bagian selawat jok Deside Nabi. Ndaq saq demen-demen araq pengantin doang, nggih. Meno. Sengaq basen Deside Nabi sopoq hadis, "Man shalla alayya marratan sallallahu alaihi wasallam biha asyra." Sai-sai bace selawat ojok aku, basen Deside Nabi, sekali mace Allah Taala yaq bales 10. Nah, niki nggih, alhamdulillah, tiang pelungguh sami niki seneng demen bace selawat jok Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang himbau tipaq selapuq jamaah tiang, ade saq pade demen, pade seneng, pade suke jalani ruan pengadiq-adiq Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah lagi yang dari barakahnya acara pengajian ini, silaq tiang pelungguh sami buka dengan sama-sama melafazkan kalimat al-basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya yakni pengajian ya umum yang mana pada hari ini akan disampaikan oleh Kakanda Al-Mukarram Al-Ustaz Syakir, kepada beliau yang kita hormati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pengiring sadayase, pengiring reog-reog tunas ampun juluq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ya Allah, kaji tunas redaan pelungguh kaji. Ampuni selapuq dose-dose kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose ibu bapaq kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose matoaq kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose senine dait anak-anak kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose semame dait anak-anak kaji. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose warge masyarakat Dasan Sebeliq, nine mame saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Ya Allah, kaji tunas keredaan pelungguh dekaji. Ampuni selapuq dose-dose umat Islam, nine mame saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Selanjut, tengiring beriuk-riuk tunas rahmat, keselamatan, dan keberkahan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan care tengiring beriuk-riuk bace Suratul Fatihah ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ojok selapuq keluarge beliau, selapuq sahabat beliau, selapuq pengikut beliau, selapuq umat beliau, bini laki sampai dateng jelo kiamat. Syu'lillah lahumul Fatihah. Selanjut tengiring beriuk-riuk tunas keredaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq jari bae pajak Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tedemenan, saq kesenengan, saq terkangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan care tengiring beriuk-riuk bace Suratul Fatihah ojok dengan toaq saq mame, dengan toaq saq nine, ojok matoaq mame, ojok matoaq nine, ojok selapuq keluarge saq langan matoaq mame, selapuq keluarge saq langan matoaq nine, selapuq keluarge saq langan dengan toaq saq mame, selapuq keluarge langan dengan toaq saq nine, saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Syu'lillah lahumul Fatihah. Selanjut tengiring beriuk-riuk tunas ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tekinjang ilmu saq barokah, pemahaman saq lurus, keistiqomahan dait ketekunan leq dalem saq gawe pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pebalaq-pebalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan care tengiring beriuk-riuk bace Suratul Fatihah ojok selapuq guru-guru saq sampun ajah pelungguh tetiang niki, maupun guru-guru saq nike laloq pelungguh tetiang beguru leq beliau-beliau nike, nine mame saq masih idup maupun saq sampun meninggal dunie. Syu'lillah lahumul Fatihah. Saq terakhir tengiring beriang-beriang tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq besedekah eleq malam saq mangkin niki, baik saq besedekah isiq aiq putih, isiq kupi, isiq sedaq, isiq nangkah atau pengelampan pelungguh tiang seleq bale ojok deriki, saq besedekah isiq raos saq solah, saq besedekah isiq tingkah laku atau care saq bagus, tengiring beriang-beriang tunasan ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin saq tetep tekican sehat wal afiat, tekican rezeki saq lueq dait barokah, tekican kuat iman, tekican istiqomah leq dalem segaweq pesuruq-pesuruq Allah, jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi barakati Al-Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriang-beriang syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi rabbil alamin. Tengiring beriang-beriang berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, nenten terase bahwa mangkin niki pelungguh tiang sampun tame leq taun baru Hijrah, nggih. Taun 1445 Hijrah. Ye wah taoq saq mangkin niki. Tebicara sekediq hakikat langan hijrah. Secare syariat saq aran hijrah nike, ie tepindah leq sopoq taoq ojok taoq saq lenan. Misal, tiang taoq deriki leq Lasang Sebeleq niki, boyaq tepindah ojok Kejat, maka bahase agame nike adalah hijrah, nggih, secare syariat. Kemudian hijrah secare hakikat, ie tepindah langan kebiasaan-kebiasaan saq kurang bagus atau saq ndeq solah, ojok kebiasaan-kebiasaan saq solah atau kebiasaan-kebiasaan saq bagus. Maraq entan perkumpulan pelungguh tetiang leq taoq saq niki setiap malem Jumat. Niki adalah care pelungguh tetiang hijrah, nggih. Saq mule ndeq uwah araqan kegiatan leq masjid niki setiap malem Jumat. Bije jari pelungguh tetiang para remaja-remaji saq araq leq Lasang Sebeleq niki, ndeq uwah araqan hizban leq malem Jumat leq masjid niki. Mangkin alhamdulillah, setiap malem Jumat setelah atau sesampun solat Magrib, araqan hizban leq masjid niki. Nah, nikilah saq teparan aran hijrah. Kemudian pelungguh tetiang pun warga masyarakat Lasang Sebeleq niki, saq mule setiap malem Jumat ndeq uwah araqan acare selakaran maupun zikir setiap malem Jumat leq masjid niki. Mangkin alhamdulillah, pelungguh tetiang araqan maraq entan saq niki. Nah, niki pun termasuk hijrah, nggih. Ya, hijrah, pelungguh tetiang sampun tepindah langan kebiasaan-kebiasaan saq kurang bagus, ojok kebiasaan-kebiasaan saq bagus. Nah, niki ya tengiring pelungguh tetiang beriuk-beriuk istiqomahan, nggih. Kemudian hijrah secara lebih dalam, makna hijrah secara lebih dalam secara hakikat adalah yaq bepindah langan ndeq tekenal diriq, adeqn jari kenal diriq. Mbe yaq diriq saq sebener-bener diriq. Sengaq ie araq diriq saq maraq ruen diriq, ruen diri nike, laguq ndeq ie nike saq sebener-bener diriq. Conton awak pelungguh tetiang niki. Napabile awak pelungguh tetiang niki tebilin isiq nyawe pelungguh tetiang niki, ie engkah tao kembe-kembe, araq naeq ndeq tao lampaq, masih ime ndeq tao betemakan, masih biwih ndeq tao ngeraos, masih idung ndeq tao ngembuq, masih kentok ndeq tao dedengah, masih penenteng ndeq tao nyerioqang, masih ongkoq ndeq tao mikir, masih ate ndeq tao berangen. Napabile awak niki sampun tebilin isiq nyawe pelungguh tetiang niki. Berarti awak niki timaq saq maraq ruen pelungguh tetiang ruen, ndeq ie diri saq sebener-bener diri pelungguh tetiang niki. Jari, mbe ie diri pelungguh tetiang saq sebener-bener diri pelungguh tetiang niki? Dalem awak araq nyawe. Ie kembe nae niki buq tao lampaq sengaq saq araq nyawe. Ie kembe ime niki buq tao betemakan sengaq saq araq nyawe. Ie kembe biwih niki buq tao ngeraos sengaq saq araq nyawe. Ie kembe idung niki buq tao ngembuq sengaq saq araq nyawe. Ie kembe penenteng niki tao nyerioqang sengaq saq araq nyawe. Ie kembe kuweng atao kentok niki tao dedengah sengaq saq araq nyawe. Ie kembe ongkoq niki tao mikir sengaq saq araq nyawe. Ie kembe ate niki buq tao berangen sengaq saq araq nyawe. Nah, berarti nyawe nikilah sebener-bener diri pelungguh tetiang secare hakikat. Nah, ie saq perlu pelungguh tetiang ie hijrah, ie tepindah. Saq mule lalo kepada diri adalah awak niki. Nah, mangkin ie hijrah, ie tepindah pengaran diriq dalem rase kesadaran pelungguh tetiang, berembe entan ie yakini, ie rasai, ie sadari bahwa sebener-bener diri pelungguh tetiang secare hakikat adalah nyawe. Nah, kemudian pasang pacok diriq dalem saq sembahyang. Awak jaq nganjeng, laguq isiq tao nganjeng awak adalah nyawe. Biwih tebace Petihe, laguq isiq tao bace Petihe, biwih niki adalah nyawe. Awak jaq rukuq, laguq isiq tao rukuq, awak niki adalah nyawe. Awak saq sujud, saq tokol, laguq isiq tao sujud, tao tokol, awak niki adalah nyawe. Nah, nikilah makne langan ungkapan ulama tasawuf, "Man arafa nafsahu." Sai-sai saq tetu-tetu kenal diriq, bahwa sebener-bener diriq nike adalah nyawe, faqad arafa rabbahu, maka pasti nyawe nike ie jari pesawat ie mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq asal usul nyawe nike adalah langsung bersumber langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq kadu proses. Lamun awak pelungguh tetiang niki berasal langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie kadu proses. Proses setetes aiq mani saq langan amaq, proses setetes aiq mani saq langan inaq. Kemudian kumpul di dalam rahim atau dalam kandungan inaq, maka jarilah awak pelungguh tetiang niki. Lamun nyawe niki jaq ndeq kadu proses. "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Aku tiupkan, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagian daripada rohku. Berarti nyawe niki saq langsung dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq melalui proses. Jadi, arti mengenal diri niki, napabile pelungguh tetiang sampun kenal bahwa sebenar-benar diri pelungguh tiang niki adalah nyawa niki, maka nyawa nikilah yang bimbing pelungguh tiang untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena nyawa niki saq langsung bersumber dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa proses. Sekedar niki muzakarah dari malam saniki, kurang lebih dan tunas ampura sedalam-dalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah, maka aturkan kepada Kakanda Mukarram Al-Syahid. Mudah-mudahan napi saq sampaian baruq niki ada saq jari peringatan, jari pelajaran, jari tiang, jari sedaya jamaah. Selanjutnya, yang selanjutnya, yakni pembacaan Kitab Barzanji yang akan dibacakan oleh Pamanda Muhammad Yusuf. Zikir nanti akan dipimpin oleh Kakanda Ustaz Muhammad Abdul Mansur dan doa akan dimohon sedia Al-Mukarram Kakanda Ustaz Surah SPI untuk menyampaikannya nanti. Kican kesempatan, dait masih tekican kesadaran isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga setiap malam Selasa, pelungguh tiang ketakdiran kumpul eleq taoq saniki dalam rangka tengiring bereok-reok amalan, istighfar, zikir, kance selawat Nabi, nggih. Nah, selapuq niki bau isiq pelungguh tiang lakuan, tentu atas rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paling perlu ndaq bae sekedar deriki doang toq pelungguh tiang niki yaq ngamalan, yaq amalan istighfar, zikir maupun selawat Nabi, nggih. Teusahean leq bale endah, nggih. Nah, ye, Bu, sangat perlu pelungguh tiang niki bedoe alat bantu. Sedangkan isiq saq hubungi semeton jari, keluarge, tadit saq taoq cerite, taoq kabar, bani tebeli HP walaupun jutean aji, nah, nggih. Bu, mangkin segerah ndeq bani beli tasbih, nggih. Jari alat bantu atin saq iniq gamaq inget ati niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq setiap pelungguh tiang tegel HP, tentu lain angen te manusie. Lamun pelungguh tiang tegel tasbih, tentu lain angen te Allah Subhanahu wa Ta'ala. But usahean nggih alat bantu nike, dendeq tembok yaq beli tasbih. Nah, ye kereng-kereng tegel niki insyaallah. Demen tiaq tindoq, demak tasbih, teberzikir sampai teketideman maraq nike. Andin tiaq amalan istighfar, amalan selawat Nabi, amalan zikir, nggih. Terutama sekali istighfar nike, nggih. Tetunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq maknen istighfar nike, lamun teibaratan leq dalem idup pelungguh tiang saq bilang jelo, ibarat mandi, nggih. Ibarat mandi. Ye kembe but perlu mandi, sengaq ye menghadap ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui zikir. Ye menghadap ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui selawat. Nah, saq menghadap ojok paden manusie doang ndeq sebel, ye kotor-kotor, ye kentan, nggih. Lebih lagi ye menghadap ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye menghadap ojok kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari perlu temandi, perlu tebersih. Nah, ye lah maknen istighfar nike. Keamalan juluq istighfar, nah, ye buq teberzikir, ye buq teberselawat ojok Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ye luar biase, nggih, ruen manfaat, ruen kelebihan. Pelungguh tiang saq amalan istighfar nike. Bahkan lamun tiaq mele jari kekasih Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq saq tedemenan, tesenengan, tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuat-kuat amalan istighfar. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq bemanik leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah Subhanahu wa Ta'ala sanget isiqn seneng, sanget isiqn demen, sanget isiqn bekangen ojok panjak-panjak saq bertaubat. Maknen bertaubat nike amalan istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Nah, niki. Terutama sekali nggih, toq tiaq amalan niki sendeq teman takbiratul ihram leq dalem saq sembahyang. Wah nganjeng leq atas sejadah, sendeq teman takbiratul ihram nike teamalan juluq istighfar. Adeq saq tedemenan, adeq saq tesenengan, adeq saq tekangen juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie buq tesembahyang. Sengaq innallaha yuhibbut tawwabin. Nah, tebace istighfar juluq, nah, ie buq takbiratul ihram. Nah, kemudian sesampun tesalam kanan, salam kiri, amalan malik istighfar. Nah, taoqn beleq laloq fadilah amalan endah sekitar setengah jam atau 15 menit sendeq neman dateng waktu subuh. Ie isiq engkih waktu subuh. Manik Allah Ta'ala leq dalem Al-Qur'anul Karim, "Wa bil ashari hum yastaghfirun." Leq waktu sahur, maknen waktu sahur nike sekitar setengah jam atau 15 menit sendeq neman dateng waktu subuh. Nah, ie toq amalan istighfar. Nah, buq jari balesan nike adalah surge. Kance mata air saq araq leq surge nike. Ie jari balesan nike. Nah, buq ie tekedu engkih waktu subuh. Misal arut tekican ngase isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementare saq dateng waktu tiaq sembahyang subuh nike, amalan baik istighfar, nggih. Sengaq ie beleq laloq manfaat. Leq dalem Al-Qur'an pun Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq napaq iaq siksaq sopoq kaum, sopoq masyarakat, selame masyarakat nike selelun amalan istighfar, maraq nike. Angkaq lamun tiaq mele aman nyaman pengidupan pelungguh tetiang, leq dunie maupun leq akhirat, silaq tegenem-genem amalan istighfar. Walaupun saq konteq-konteq nggih, astaghfirullah, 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 dalem segale hal. Lamun baru niki telatih leq ate nggih. Napi pun yang gaweq isiq awak niki, latih terus ate niki beristighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, lamun tuaq terus-menerus biase niki, yaq terbiase, nggih. Nah, buq harepan ke tiang, napi saq tebahas niki, adeq saq amalan, nggih. Ndaq saq sekedar tiaq dengah doang, laguq ndeq tamalan maraq niki. Sengaq niki ie bau tamalan solen tiaq lalo bau jagung, solen tiaq mopoq, solen tiaq meriap, solen tiaq nukangang, solen tiaq ngeladen. Napi pun iaq tegaweq. Sengaq toq tiaq amalan niki leq ate, buye konteq, nggih. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ie kembe pun kurang-kurang kerobet tegaweq niki. Kurang demen beramal. Sengaq dunie niki ibarat ken jelo. Amal-amal solah saq pelungguh tetiang gaweq ibarat sinar, ibarat balon atau sanding. Lamun kejelo kan ndeq naraq manpaat, nidap sinar sandi niki. Nah, bu akhirat nike ibarat kemalem. Nah, lamun tuaq mulai sekarat jari sanget isiq perlu penting. Amalan-amalan saq pelungguh tetiang gaweq leq dunie niki. Baik niki selawat, zikir, istighfar, dan lain sebagainya niki, ie taoq nyate perlu. Sengaq to taoq tiaq tebeng balesan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai langan sakaratul maut, oleq leq dalem kubur, sampe akhirat. Nah, ie toq perlu iman, toq perlu keyakinan, toq perlu penyeduq, nike nggih. Karena sanget siq yakin, sanget siq percaye, sanget siq penyeduq bahwa suatu saat wajib pelungguh tetiang niki yaq mati. Nah, bu saq mati nike yaq tedepan malik isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu sanget isiq teperlu bekel, sanget isiq teperlu sengu. Nah, ie bu mudah-mudahan tekican keistiqomahan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq terus-menerus, nggih, dalem kebagusan. Terus-menerus pelungguh tetiang niki tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus-menerus pelungguh tetiang niki beristighfar, nggih. Niki saq jari harepan tetiang. Mbe pun taoq, sai pun kance, napi pun gaweq, letih ate niki terus-menerus beristighfar, tunas ampun ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kereng tiang bahas deleq piran bahwa jari tiket yaq tame surge eraq to akhirat, napi bile sendeq teman mate selapuq dose pelungguh tetiang niki sampun teampuni siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mungkin dose nike yaq teampuni lamun ndeq ende ngampun. Nah, bekuat-kuat taq ende ampun melalui kalimah istighfar, nggih. Nah, jari sekedar niki kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkhusus tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tiba selapuq keluarga beliau, tiba selapuq sahabat beliau, tiba selapuq pengikut beliau, tiba selapuq umat beliau, nine mame sampai dateng jelo kiamat. Syabillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Terkhususan tiba dengan Pak Samama, dengan Pak Sania sama. Lalo nerator, araq saq lalo nowo, bahkan araq bae saq masih lalo baru jagung, nggih. Secare pandangan mata kepala, pengengat kepada manusia, pegawean-pegawean nike maraq rue pegawean dunie, nggih. Laguq siq sebab pelungguh tetiang saq ngaji maraq niki sadar taoq bahwa saq tepandang isiq Allah adalah ati. Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Saq pandang isiq Allah Taala adalah ati pelungguh tetiang niki. Nah, jari napi pun yaq gaweq isiq awak pelungguh tetiang niki, yaq berosoq, yaq bau jagung, yaq nembut bineq, yaq nowo, laguq ati pelungguh tetiang saq tepandang isiq Allah niki selalu berzikir, amalan istighfar, amalan selawat Nabi, maka nike walaupun menurut pandangan manusia pegawean nike pegawean dunie, laguq leq hadapan Allah Taala ie bernilai ibadah. Ie bau jari sanu perak to akhirat nike. Nah, jadi siq berkat saq ngaji maraq entan saq niki, nggih. Nah, terutama sekali mangkin kang musim guntur, musim ujan, keteng, pelik-pelik ongkat guntur nike. Tiang pribadi sanget isiq ketakut ke masih, laguq ndaq saq takut doang yaq kembali. Berembe ie kentang mangkin leq samping saq patut adeq bau jari ibadah saq penting. Poroq-poroq saq dengah bontor ke amalan selawat Nabi, nggih. Selapuq pelungguh sami pade apal selawat saq nggih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Ie wah tebace nike waktu saq dengah gontor nike, sehingge ndeq tinjot doang mauq, kan. Mauq endah jari bekel lemaq to akhirat, maraq nike. Siq berkat pelungguh tiang saq amalan selawat Nabi nike. Sengaq amalan saq paling afdol, nggih, saq pasti yaq teterimaq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah amalan selawat Nabi. Selain siq selawat Nabi yaq amalan, araq kale teterimaq, dait araq kale ndeq teterimaq. Laguq lamun selawat Nabi jaq ie wajib teterimaq isiq Allah Ta'ala. Berkat kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mangkin ie yaq telatih ate niki, nggih. Eleq saat-saat saq repot, bungkak awak, ime nae tegaweq pegawean-pegawean bangket niki. Latih terus ate niki amalan selawat Nabi. Sengaq kandungan selawat Nabi nike telu. Pertame, zikir, unin saq kene Allahumma sholli nike, Allahumma nike adalah zikir, neneq kaji kan, ite inget ojok Allah Ta'ala, berarti zikir. Sholli ala Sayyidina Muhammad, ite inget ojok Nabi Muhammad, berarti nike adalah selawat. Nah, kemudian sai-sai saq amalan selawat Nabi, ikuti Nabi Muhammad, buktian diriq saq ikuti Nabi Muhammad isiq bacean selawat ojok Nabi Muhammad, yaq teampuni selapuq dose isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki tesebut leq dalem Al-Qur'an. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum." Katakan, wahai Muhammad, badaq umat, wahai Muhammad, lamun tetu-tetu pade bekangen ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pasti yaq tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait yaq teampuni selapuq dose-dose isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq berkat pelungguh tiang saq ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, bu salah sopoq care pelungguh tiang yaq ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lueq-lueq entan amalan selawat Nabi, nggih. Napi pun saq yaq tegaweq dalem idup saq bilang jelo niki ajahan urukang ate niki. Saq mule biase amalan selawat kan kadu lisan. Ampurayan base kasar kadu biwih. Nah, mangkin lamun kadu begawean leq bangket yaq pindah nuju ke ate. Ade saq angen teniki atau ate teniki amalan selawat. Sambil tebau jagung, sambil tenambah, sambil tengembut, maraq nike. Sengaq enggaq-enggaqan amal-amalan, enggaq-enggaqan pegawean saq ie gaweq juluq siq Allah Taala, ie buq manikang pelungguh tiang saq jari panjak niki yaq milu gaweq. Ie manik Allah Taala leq dalem Al-Qur'an, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Ie tetu-tetu Allah Subhanahu wa Ta'ala kance selapuq para malaekat bersolawat ojok Nabi Muhammad. Napi kenen selawat Allah ojok Nabi? Makne nike selapuq rahmat Allah, keagungan Allah, ie beh isiq curahan ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai pun juaq leq antare pelungguh tiang niki, saq kayun saq mele yaq mauq rahmat Allah, harus yaq melalui Nabi Muhammad yaq jemput rahmat nike. Sengaq uwaq Nabi Muhammad lain aliran, lain saluran, lain elekan. Rahmat nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai maraq ayat saq baruq nike, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Wahai selapuq panjak saq beriman, pade berselawat salam ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalem rangke pelungguh tetiang niki iaq jemput rahmat Allah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isiq bacaan selawat. Nah, niki temulai praktekang mangkin nggih dalem idep saq bilang jelo. Napi pun iaq tegaweq eleq kebon, eleq bangket, ajahan BAT niki amalan selawat. Terutame ket saq dengah gontor saq beleq-beleq nike. Orokan ati niki bace selawat. Adin araq kene tetakut. Lamun tiaq takut doang ndeq amalan selawat, enggaq no iaq temauq takut doang. Laguq takut sambil teamalan selawat, ie bau jari bekel teraq to akhirat. Selawat nike, insya Allah mauq syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq akhirat maraq niki. Bu teberiuk-riuk letih niki nggih. Nah, jadi sekedar niki kata-kata tazkirah leq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.